So ke fans tini video ke sini fokus santunan bagai je sobang mani rang besuk total collection engka sawi kenar ke sinda pohor ike hari sebin kubrik kenal lain besuk rang collection engka. Jodoh no di berkaham mungkin sengtini sok belajak sini kuya santunan ero angkat tabuk no sini audit paika seng sini lukurok ni thani besuk soba mongman kaseng sini kuya santunan treatment ni bagai abo ang saklaina ni bagai video klai manisi ngai norok bukmanga borok sai mana ni musung jaka besuk collection paika ngai ang tabuk saklai risinai sini kuya sanjunani soba mong besuk paika total ngai bini total paika 10,65,216 টাকা tabuk sek jora tini sek jora ta tabuk sek jora ngai sarik rogo phaimanote bo khana soni phaimanota 10,65,216 টাকা হাইগ্রা কথা ngai seng khana soni ni bisingo bono tlangnani bagai sai toknai seng tabuk sini tiprasa doctor srok tongo cancer ni oncologist rok seng brok bai kisa bongni suggestion na oi bo jaga tlangkai ham kuya sanjunani bagai abo seng brok bai kisa kok salainani bongni suggestion na oi khai seng tlangna hanai one shop manita ngai belai khai hambai joto sobanai rokno jora angrina ni musunga nengai tei brok ni nokhong nengai joto no to mongkhoi to kaisa kaisa kai saimali asek rok hamjakma phonoka asek sikla sikli tei okra sakra abo khai kai je soba laika aboni bagai paiklaya hambai mari ota joto no ngai abo hai keno seng soba lai tongnai sini dokani bagai samong klalai tongnai thansa tongnai abo hai keno joto no belai kai hambai Ike nor khana pakena sinda pohor tam ni saka tei rang besuk collection engka ike obo hai kena sini joto no sini o mai min hagar hotel ni sini dara topon no ike bobo o hai keno kaise video sajak tongo jesuk share khai asung na rang sobanai hinai share kaise osuk ke sobanai samani yagolo pothangai chubai mani adi sung ak clip naini re Kulumka ang norong ko rejak tongmani ani mo Facebook page ni bisingtei live video ni bisingtei bo sajak tongmani chini te prasarong ang e faljak tongmani jan ani kaisa video sanajak tong live video ajaga jesuk share ngo aborni 10 টাকা khai ang jaman sak chobana hine gai tini sokaika chini buko sanjanani nogo agbin baba tongo kai binyago jang kok rejak tongmani abo yafarna nai tongo rangmari to aboni hisab haimane 18,000 haimane haipano ta ki shasuk ribe akoni ang 20,000 jorate kari mangkha chen ka kanya ba yafa tongo nora bo jodi musung kangkai ani je video no khai robi tong kangkai chen maya lokoro thai chobai mano kami ke to nora kabangma video bising saimano mangkana haipano ta sai tongo address bo ko kan temo Kalyanpur no khas Kalyanpur jaga haile de jotono जों तिप्रासा जतन थानसा kai chuba laina kebo chugi hane kero sangsara jotno jorane bisingo se chugo chugya kebo gori kebo ganang kare tabung jora borong nangi tongma jora chuba chu sengri mangkai belen hamkogo awan bagang jaman sak chuba kha asoma hambai tai chin logit khaijak chini sarbo tongo yang chini jeko babu tongo borok bokisa bong yak tikai chuba nangka borong ma entertainment ni bising te sin kaise YouTube channel tongo aboni bising te jeng je mantui hoksa khongni chini je bukha tongmani chubanai engka aboni bole ang ta iko chini sanjani bini bu phalaya phalai ta ko okrano engkai nor bu chubadi tamni kaisa borok chuk yang tong bin nu kumasuk chuk thaya engkai hamiano butike hambai mano aboni ni ani chuba chubai jotoni chuba chubai ka hamkai diti se telang mano aboni jotono jeng masai tolai nai engkai jeng bisi kolaya kok banglaya iko sini mama sesen আমরা কাছে কok সবচেয়ে অসংসার নাংমানি গাই जों মানে সবচেয়ে गोथार सामुं पृथ्वीयाव गागा बरं जुवा मानसिया मोनसे सबसे परफेक्ट गोथार सामुं आबोंखौ बुइखौ आमरै जों नि मोनसे गिया आवन जे जुमानि बिथिंथिबो खालायगा हायथ जों कि साजे संगाखि प्रजाति दं संगा जुमा कोयो नराव जुवा फादि 어쩌다 보면 미친 것이 좀 함작마 카이럭마 그래서 오늘도 거의 좀 대자 지진이 네 함작마 왔나니 안 갔으면 거네 함바 ta kisha corner joting khantanga tai ano hamjagai chini ani ganani borok no chini sar
bokhoro kaham job khai tongo bini yak bo ano chuba hoka oro phaiman nogoi ang phaiporo lama video sarojak tongo tini bukok sonjang nogo thang tongo nai bo ani video a video no nogoi ano rang send khai hoka tara ja thaka hai abo bang online ni bising tei tongo tai chini sar ni yakti bo tai chini yang moi mani kawang lo korok parani thumui panong kana chini sar ni kuting te side on abo bo ang kaisa ani yakti kaisa chini kami ni noro kam moine ma khumbar kami Catholic Church borok aron main uddog kai goyamoni debormate bok bini Catholic Church ni borok koyekjon borok tui borok kalek khaleka kami berale khoksa khognoi khokam 100 200 je mantei jotno borok সাহায্য sanlaye thumui ani yago borok hoka 11616 টাকা borok online abo ang tabu rinai bini babuni jabo sanjani bini babuni jabo ang abno tini online di daik langnai hambai abo no nailate nuklaite selainani video jong khailayo chobaso video aja kono lasena kare kebo chogya ko chogo hone kebo kore sobo tamo ngi thang kebo saimea khaine salni ogno abo no je mansak choba layan phaidi thansaklai ok banglaya kare ngai jara chobai rohonai chini maya ganang chini star tai chini yang bini tomago Catholic Catholic sa te je choba nai borong bang pai phele hambai borok jong phaioni khanawai no chini bisingte jongno rohor kabon bai ba hambai chongno poido khai roman bisingte tai chang awrang rok chini kakani yago ya phari tongo ke chini bukok sonjana bo condition tong sa chini robino phunong layan no ঠিক আছে ke yang kai tongo bina mayang bini galeno sore saya bisnan sekotai na yang tongo ro mobi naman kana kai kono mangsa suk sane da song ta hasal na theka sing chini na phongke tom mo aksa hasal na song video no na phaimani ba an bawa no kha kham bo sa haza me chini ba ge ong go thong lai ye tong zao wa te ne sa dong ya lai sa ya ni ya lai ai sung no bo je su ba na ro bo so ko ong go lai ye su bai tong dai ang to ma ha bai ma ya kharo noro mogi na mangka ang ro tong khota bo ang video khai thamon ya golo bo noro ani omo video no mogi tong hakai ang chini bukok ni scanner re luphenai mone ani paithak video phia bang saja tongmani amai chuba chu video ang tai kheli ani phia chuba nai machine dekhe chuba na chai tongnai noro jodi khai rogoi tong hakai ani video nugoi chuba na mo chung tong hakai chung to tini phaijak norok scanner ni bising ti chubai manai ni khakayo gang scanner bo add khai renai condition norok no makhana chin ka kene ha thalai di lasia ki re kare chuba theni tala chulai di mangkhang ki sa peri ri di amono bo jahate jara ta khono saimene hobin beparte borogo saimene ki sasuk da chuba so rina hnai ang tui to tonlo ga mangkhai ki share khai re ta bo khai to chung bini nogo rang roga kon chuba ya konai ki filma jora haino hai ki fil puru bote sa video ma khai khai abono gawang ko borong naro thangi ang saimanka rina mo sungoi phone khayo kebo ba scanner QR ni bisingte rina ni nayo pheba aboni limit sima tongo aboni bagai gawang ko borong rei mai ebong ithango hangka ang sana mo sungai mo se scanner to rei jang noi ko debra digi tarpore bini bank account detail bori rekha norok mang khange kisa kosto khai QR code bai rohoi ra kare bini direct bank account no dai rejadi kai gawang kok no scanner fraud ni system bongi tongni khana ka jaga ko kasa mani angkai norok chairman ya golo no rang ridi jetting beting scanner bo rang ta roholai di karom bo kaisa rogi borok nang kok mani jora ni bagi se jo san mani ba nang mani jora no nang mani rang no nang ma jaga no jahate chung rohor manna tei oi ko bank account detail bini rejak o jaga no rohora ke ba hamu ge hambai tini sak joratei abon angkha chini sonjana ni nogo thangai phaiga chung je mansak chubai bo phaika haino hai ani maya ganang lukorong no koyo norok mangkhangai please kisa chuba laijadi QR ni bisingte bo chubai mano jodi hap ka angka ba limit ni baire o thanga angkai account number beri rejadi hambai angkai chung tau haino hai ki khulai tong nogo asma ge last pa chaw abon chai sung hadi je mancha tin bai choba len tai tati hambi ni sung suri le na ge asung tini video next video mala sentara